Rồi nung là mana aja? Mana aja? Tan naya. Tan naya manu. Tan naya. Tongari. Celana. Waisa baik. Tongari. Tuma karoni naya dosa dah. Teman naya sare. Teman naya. Teman naya. Kenal lah. Hei, nung nana nyala. Siap dah. Siap. Nora hamza ki tongai nabla. Hamza ki tong nabla. Hamza ki tolong bawa nabla mela kala nabla. Hah? Hamza ki tolong mela rawa nabla. Naidi. Ini mela terus masalah lah. Mela pro musa khade ne ta musa ro me afro chela ba jure ta musa ro iku bai me afro ta ne chela ka ba jure ba iku ka tuma kini wo chom de mang ne khawoi Mula nó làm xong rồi tôi nói tao thấy bố số nó audio entertainment YouTube channel đó thắm nhận thấy cái lỗi nó bố thì mà tại sao nó khác lại thì để cái tao video của nó rằng nó cái mà bố là này video clip của nó sẽ chỉ thì cái gì bữa cái hoàn thành bài của bài cái man ra cả thì aku sih nó mà cái sở hữu của cái sẽ cũng bố thì bạn cái channel này và cái khoa sẽ chỉ thì cái gì bữa để lại khi nó saya khai trả tăng lên hình dạng cái nâng rom đi nâng asuk nó nâng khai ra nâng musuh khả để ham ra về sẽ là vui hay cái nó nói cho tôi cái nào musuh khả và cái nâng xin thì phải xong musuh nâng khó ra là cả ham để có cả ham này gì nâng ham ra cái nào gì những live những cái song sa rồi lại cho tôi cái thằng này phía bắc nâng kini aborong non nuclear aborong non silia mong nâng tong thọ time pass nâng hoàn sa rồi amo hay cái berai bolonggo thulai chalai nâng kini manja gei nini tamo lam manka nini mungsala manja phía bắc nini live se tebo tola keluk te nâng tomo nâng aborong no sia abo ni bagi no nang kini abo hai engi tongo ngangke nang tabo Tripura Rajo ni kahini rong no saimani tongo Tripura Rajo tabo Hindu rong bai chini di prasarok busik jorati tabuk suk jorati dusman engi tong nang abo rong no saimaya nang kini abo hai ke wan sarok bai berai chalai tong thong lai nang berai tongo Irima kerai, lachima kerai, sago gian kerai, sebagai tahu teh buhok song, belai kino, norok, joli jaga neng, bijron lu kanggai, tangan hindang ke, korok sa kini di prasuk berai, bini cehra, besekan nai thok ngai tong, botai besahai yang itu, nai thok sai, kormo sai, siapa botini, tokha kosong bai si botini berai jak. Laisya kelayu kirma sinja be mokose ketak ni tunggu oh wansani boro eba ka cuan nungjang nai eba ka drak sadak nai piaba borok ni dophani borok ja oh beri ingka ini di prajuk oh selangka wansa tam ni di prajuk no mayanang nai bo mayanangnya bojas nung bai omo hai kino time pass sal phai ke Dere lại này, trả lại này, thu lại này, nâng lại này. Abo hai cái mang tên din lại này cho bố ôi hoàn xả. Thì ba chỉ một ớt đi vào đây thằng này bố xanh mày à, bố mông sắc kia, bố dê, ô hoàn dê độc ni, con vậy một thằng ta coi tàu bố abo nó soi nên hoàn xuống dưới điền đắt là gì, bố long xia, horsia, abo hai cái nó bè rai tàu. Cái lục rok tăng cái tung vào đây tàu này bố nó. Tung project này sini di prasarok no gari koto kipar gari panja body abo bai mangse ferferi botharu chongo rutong gai men rutong kai no abo ro bai ferferi botharu te amtingo nini kaisa meeting ta party ni meeting tibo hai no hai sini borok no party ni tibo tabo tawon no no nugin mang kana wan di rok sini ti prasa rok no buo tok tharo butharo aba ke mang no buthar mang no
langgatano pasugisi sini tipa sarok ro waziro tei amini meeting siniya tabuk koraksa korong ni beri ro market ori pajan tangan tei short dress karna jo wantar arobo mokol gedal jagya tei hamya wan sungkei rap khlayo dukano tulangei bolong tulangi rap khayo abo haike bo butar jago abo siniya tei potong ho sini tipra sarok no aro siniya nini office hindi nini tabuk office rogo SDM rogo gobangma bwrui sachung rok hingka hingke no bura bura wansi rok chela bura bura 50 বছর 55 বছর rok photo chini tiprajak bwrui sachung bo aro job khlaio hingkha borok nini lasina kirina sia tongnani logi sano tei rap khainani digi o thangui rap block khlainani nagi borok 10 jona 5 jona minui obo haike chini tipra sarok no Tripura rajyo o chir pakogri tabuk dorotei nosto khlainani naitongo phiaba tini o khoroksa bukhukje bini sago gyan kwrui bo sia aboni bagui bo tini 1G rok bai beraioi bo tini bwjangnani nango social media o viral khaijakmani nango tei bwswk sasinai chini tipra sarokni bagui kaham kaham message niui tongo borok o message no bahaino kwrui borok jaino nangya aboni bagui no sia under o kwlogoi bo tini thapra tha rejakna nango logo rok bai borok tini oro siniya borok beraimani 3-4 bosor romoi borok o wansi bai beraio chao tongo bini dehar nanya di somsai tokha sikla hingka hingke belai kheno milik kormo hingke naithok khlai tongmani nango phiaba bo tini drug chana hengui tongkha bini mwkhang somsai tongkha ao wanjing o nanya di mokol kwchak kosom wngui tongkha swi kosom hai bini mokol naisingma nani naba kaitya wngui tongkha belai kheno kirima singsa tahok tei buhuk song o video rok no twiwi je obo hai 1G rok bai berai tongoi tongnai bondo bai wngui tongnai rok no tangnani koisao tangai hingka hingke tini khana hinui borok bai maya nanglaioi bondo bai wngui love kwrui just sal tongsani borok bai bondo bai wngui phaidi tei horo hingka tagladi tahok tei buhuk song tinini obo se tinini message norok paithak jora video no nai tongmani bagui norok ano hamjagi like kaisa bagui nongno lakh lakh hambai yaparo tahok tei buhuk song tinini o video o